All Party Hills Leader Conference APSLC pen mate dipu LA a committee pen press conference ba press meet ke phapon nang stong dun press media tum han churu pat piglo lasi aputha ka bangke nili tumang bong disiplin je phanil tum ene ke chingwai dolo aprang pen la so pen nonan si pheklo masi mune teman dak ili temang bong cingwai cingsai dat mat media dam jui lo la tunta ala jitu nitum LA tiri pipen kangsai pon abang phot tong bang ta adilung ci phalo inut bahai ni pen media dam jui lo lasi bang media dam dat pen apia bangke nitum a committee jong jung pen ta ini ci thakon dete chok ci deji kusi cingwai sini tum dapin nang tum han chu phalo lasi laso nang istong lo churulo lasi di fuele committee ke sengke inquire pli pai cheklu kidam tang 2000 inquire nika hamanja kajar holong halo sot munit crisis tik na ben bang hokebet kadu ko chitong amasi nil to malong tarpu dukok lo sita men amasi central committee instruction dulu ang tuman Japon meeting nono ko ke pusini tum central committee pen nilita assistant secretary in charge di puel ipu dadu alang libang treasurer lo rajan timung ke lumoyong ke nidet ke alang liban tako kadak secretary itu dalo nilpan bangke in charge a secretary pen ta aku president nak lenai pusini kana pidet lalo amasi apia bangke ai siu bang mission aposi ile masar than pon rara phan la pen ke khai ke yok ya phana lam pinak lo amasi munit wang chot du ulo la si a phi bang ke mathanang kok lo la pen ke litum party long ke claim akimi tum saide por lo la ke la soposi litum che theklong lo a member bang ke dokok mane bang VP mane bang ke secretary assistant ka dokok bita dulo sita inactive de mesin ke munit tum nang ke chitu de nunge wang bom lo sita litum bang ke chilang pron ditilo indun bahani si de chot lo la si halo so rong men dana long si hada karsar kholong sini tema condition en dulo la si don fi homostia lo la si hada dison en lo ini pen ke continue jong si office bearer lo puno member tum puno elia member man ke absent lo pulo tangte la phan ke ar pupen ke pisun nangji athi ar pujrai krimamat party a functioning la pen ke party kam claim cle party pang tangya phan bori e pulo tela bangke a member ke ponda level pulo solution ken tang du la si la so teng se tum halang so ke mai hol bangke particular sipson khan pule ulam kali sita la son si chilang from lo phia bangke ni tum che theklong lo kuma masi ke absent si lain la non dak record do alang li secretary hin ben sin la pupipo alang so teng ben sin nal bangke alang li phana bang puri delo pining ping ini kan kon lo nak record teng pen ke batai thom pisi meeting do nang eten lo asila bang ke ni tum ta punang ko sita la ke pu bele ni tum ke la phan party pen diplom puta kali na pen party pen kang thanu puta kali sita ar pu bang klem thita tahil pu bon pu mathalo lasi lahelo ni tum ai su bang ke lasi pinia bang ke ni tum la so press meet pen si aku alang le tum press meet kang ni son do pelang tum ki pudo ingko troksi miong thedi ke hot he ingko troksi an pen hong po pela tum man puthot ar puchi nang ko lam do lasi la ke activities lang po non bang ke athe nili phan action handed lo besar lam te nili la so action along claiming hanglang pulo te nili activities jong si paklang thek pu te lage puthot chingwai chingsai pen si dakali puisdam na song along of bang ke lage dopo lawang tim sik tang dolo lage sita ene ang tang si dam thubom la pen ke position a train si dam thubom pulo te la bang ke mo ke dak pen ke mane la puan chot dakali deji dak ne plung nang ko la bang ke alang li phan le pu alam kali lo la nin tum pini pen ke press meet long si jai plum lo posi la decision ke na teng pen jong si member tum sisteme la hai athi LA committee ke hala first jugiti usi parai delo itum ke every month achiklo yon tin le calendar fix na ku tarik cap si gitu lalu pulo te jeparu yelam ta belo ke
member tu man ke par yu la masih belu ne bital ong le ke pu bangga belu staff hi bangga son si dulo nama sini tum tal hai ke klem nang ko lal alam ma ke athe hala executive lo masih si parai de lo tari ke pachiklo jon tin ke ele committee executive du nangi by chance jong si pene pene homosha pen ala swami thadun iputa after next mane 11 ke du get nahi kwanta niti parai de lalu pulo te tum ke par yu kam belu ke member tu man ke senior lo lalu lasi laso pen ke absent putel bang tum ke chikle nang ko lalu asi lagi klema puthakle ning koi nangji pu alam tawe la bangke ning sunai pu alam tawe la bangke jokchi pu de pu nange lasi alang letung pa nilis dame jongsi la sona action doko kulote nilis dame aku puthot nilbhan party along aprang sona thak ke dilong ya phangini mi thangsi bori na pot sila sona thak jongsi bori lo pu chok lo la sini tum bangkila la sila alang li kuson ma alang pan action enang kong ba alang leban son pe sang nang kong arbu pen plok nang kong bangke details letema Elias secretary si peklang ko record atin pen Kardom media korte doan pen pini jasemet abilong et ke party hijanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipu de adi pini tingak tang nak he so tame tumi isi Theklong lo, mane Sipson Hanse alam, pena posi Karbiang long arat apan, isi pene ala media long kangni, pene emosional hoi hai son na pene rat ingin so meme, poson sonsi umat party pena plung jui lobon, pua sona sistem si kepadam, setelah kali. Karbiang long arat apan kipu kangtung mate kapacini kangtung ala hello mopen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan ausin itum seng lo manja chingri club long hadasin itum seng lo lapen tu 2020 yang bong pen nilitum acik lo jon wang le itum ke mai pidu ponverna di fuel iki lapen kopia positum acik lo jon wang itum mai pidu ponverna kok ma itu ma parti ke aki milang lapen itu ma committee mata itum mane members ta du ilang open ajok itum acik lo jon wang meeting do ponang posindum cerai pon lo Las ini tum calendar fix lo lake every month 10. Acik lo jonwang tarik cap lake itu meeting do pondom nang posi cerai pon lelo. Laso pena phiri tum je theklong lo arpu ki deng tanga tum anda me jaha to bang mane mai meeting nang tong dunde arpu ke claim cleanly tum theklong lo. Theklong si nilitum phithuni tum chingwai thulo halasu ahuraban ke kupulo itum la puson ke mai meeting nang tong dun de kupulo pamasi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang itum di fuel pen itu meeting itu hut nitum hadak ceparai lo je itum la pugali lo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum la ke chok si pigalam lo posi jok non ciklo jon thomang bong meeting nang se tong dun de pinabang phu abang phie phan ke itum arpu le dodor sta pasun dena Athema APHLC long non BJP bena CO pik lo ke bang atum do pik la pen Congress bena CO pen ke bang atum do pik hala tum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu pusili tum hala so meeting hut litum cingki cingwai pon lo masi dagrong mirdan community hola long litum ka cingwai hoda bangke ante la so lama bangke itum piniamat ke itum pithir thip nang nelo pusi puthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke puthot a meeting ahut
10 11 2022 lake ladak adorso committee holalong si nilitum peman ponlo LA meeting ama hala sohoda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo ama si komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pisun pona usin itum keceraya teng pen hala sohni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2010 2020 acik lo ke 11 adet ke lakan itum ke every month 10 lo meeting itu la se hala soarni pen nilitum alang li phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pele lo pulo te ladak ciklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakat ha ha 7-8 months 7-8 months tamane ni tunge kelang lo je alang li meeting wang yi mene palam le he kata wang wedel lo lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC phaning je thiara do anta mane ninggi bidam nang ji alama vela ke di fuel e alam la pen pini nang litum true media hoi pen litum APSLC ke kroyara da phanchuning rilo la ke thang ining bidam nang jalam ta ve la pen thang ining ke solam ta ve apen la ke ICLA long thirkluk nang ji a committee la pen te ing tangkring nang ipu a phan sini litum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen abang apel la tasipson han sedet kali hada media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi doda dolang athe pichoy matu di arpu ke rai krim lo ni kan ini thom na meeting wa goi bolo de lage ku pu si lage ke je plan lang ma lage party ang tang lang ma enge MP election ke nangali lo ke mate di ho lasi nilitum la bangke claim nang ko ama non ka plan thu kamang hu thu men nai abang ke la BJP IT cell tu abang hadi ho amek jang tek the ano jang tek the jab ta chu ta tek wang we mat social media long hangjo le dak do ke ho do pek na ho nili tum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa la si la ke APSLC apa ning je thiara da tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pig ho hala hai an sa tamila bangke itu manghudam nang nilo lasi alang li meeting nang chetong tu nili tum la register do da la ke nili tum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng ben li la kha et lo alang li ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te cheklojon thong kebra throk cheklojon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke tendun vice president bang sipson hanse bang cheklojon phowe bolo te ningkan sialong ke peni cheklojon ni baksi do chop he di inke alang li ke not vice president laso posi la ke nitom ta lang nang kok lo lasi arpu pen ke pisun nang kok lo lasi ladak ining ke oidam nang jadi di mabe alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke bakarni lo asoni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang setong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ningkan ini sinang setong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni along nang setong dun lo la pen 11/07/2022 lasi lan helo alang li nang setong dun lasi lada ke pene central atum phanda ke koya lama be la pen re lada komane phan ningke oidam nang ji palam ta be jong si APSLC intang nang ji pulote arpu dolor teng aita nang ne legi pui bangge pen mo pen to ma president ki poson si mane within la non 27 ang bong
arpu la tumhan pitu nang ji pulo matidi la ke pasuntang an arputa aku cipitu et nai pulo matidi la bangke nili tum mane kipu kang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson han se bang bisaralam hadak donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dudun kaduk kawe ela pen meeting ka errands la pen LA long tha meeting nang ke dudun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang litum siklem long po masih klem long lang lale he asila ke mane phan pek pide ji mane phan pek ji po pek de ji po lama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin machine li phan arpu penang pasun plot pole hai nilitum ladak resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang pole ka cerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang pole ka cerai kali mane sokos notice tanang nelo ya tanang nelo mane continue batai ke thom jong si alang litum eten tedet ba jok bang phu bang phile eten de posatame ning la chekloyon thomang bang si meeting che tong de potela bang ke tum ke action bang ke enang ko posip apram bang ke cerai la hello la sila soteng meseni tum ke claim pon la si hala arpu bang posatame alang nitum jong si ke claim thu aku active thu polotela ke kumasi ke claim na lang di ke chipidu ko tum si claim nang ko lage ahok alam lo tame rat inside enon kadu be 36 months ang bong pen alang li cekloyon pho an ke mane ningkan ke thomang bong ke cekloyon pho an ke alang linang attend lo meeting ke bak la VP ki pia army pen pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang litum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mini la se media thengno dam de ta posi nili tum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nili tum pachini nang koklo asa binong era bangke party hi janang bong pen media thengno chipu bangadi lage pini si pini ding hak tak ang nak he seta ning oi nang ne ado we karbiang longara tum anda me la so pena joksi AEPSLC ka chipri phun potang ho peni heri pota ho puke lage ini pota matha dam nang ni lagi la son la LE long alam pena posila cherso da alam pena pot bangke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum phan pachini ge peni yong se tu kerangke tum arlo pen birta kalau nanteng ke kirap nang election napor ho lakni rasuri vocabulary siap tangka sipsanan siap pai paklang tegat pula soalam te kwan hong tring lakni ra ko an ha suri vocabulary lakni ra suri vocabulary isi malola sipson han se paklang tegat pele ha la bangke details nili chini pe meka ke athemani nili metha masi central lo treasurer lo la pen la kopia tangka phanone la so bangke nili laan klar da lam long lelang apen alang ni hala sut ke donsuri long presiden donsuri long presiden si do bamlang alang li CC presiden lang hala sut nasi la bangke mo donsuri constituency committee president secretary to fanang letam arjulok te la bangke klar dak long ta hai bon ta alang li 2,51,000 atangka chip paklang thek thek po bangela bang mili ese company hiri hoi LA hoi pen na mini tum la bang la an klar dak chini ne daji pen pu sonsi arpu bang ge yong si alang li tum aku claiming tum pulote la bang ke active nang po active lo pulote ne tum arpu ke pekpon po mane CC long tame LA long tame puthot alang li tum ni ke dam tang an ge ni ke chok se delo aposin non bang ke ekdom continue meeting nang dun po pulote ni tum hala alang ke claim ke dam seni tum lang pon pen la bang ke tum arpu stamini tum aku pek pon thu po tum EPSLC asong pen central committee tum pen non mainnya bang ko tum pan arpu ko sin ponji kula bang solam pangardi de central committee alam long ana bang ke la bang ke aho
central committee long tame jaha tum ni li chini lo tenge active kali tum do setala ke nile tum dak LA hoi ben gela bangani tum chi jog dunu athela ke hala central tum si chini ji central tum si chini ji aposi komada bang pu koson si active te gela ke hala central tum si chini po tame lada LA long ka active te tum dolang ni tum la register teng men polo te di ho aso teng men polo te la bange mane ningkane thom da su sedelo non anke ho ata ningkane thom ang bong pen batai sibet meeting na do na tum ta arpu do ke la sono tum phan polo te kopulo lage la si lahai ke ni tum ge la ke ingkhan ang kopo ya como en tanu te nang tanu pek polo te lagi como sapo media में पे नॉट मछली तुम la si तुम पेशल सियाम बong arlo opini ka chatomti asun doi nilitum APSLC ang bong central committee la pen LA committee da keche tonte ave muthe la da di BJP IT cell tum just semet hai la APSLC phan mane pat down na pu penamen men masinang hangun ju ti jo arlo tha je tonte ave tang ben da ben body le hai ni lu pen position atum an bangke congress punoi ALC punoi BJP punoi le body pe lo ni tum la group tham thak ni a group hedi APSLC A group to ho APSLC B group to ho pe la sona vi la si ni tum chuni ri bangke la bang su bang nang ke thak do ji IMS nang ke pon bom bang tum pa success nang ne la pen ko mane bang phujong si ko puni la son matha de polo de la ke hala ke APSLC munita gali de poke Yang si elang ni tumpini akachisik do komania bang puyong se hai son ke doko pur de la khala ke PSC munita kali der poke kira tang apa rotenan ral tum kamata son do PSLC central committee mai pu pen la pen angsong ki ka spokesperson lang tum mai meetings tami ki dorapet ke thek long kom mo ta bangsong bong PSLC mai pu central long jaiga thar la pen spokesperson antong ki thar lang hitung opini arlo ka chatonti thik ka som de patumi heta me la solam theke angtong tia ke hai sata me alang lelam participi lo abang penatum la mane hala jaseme la BJP RSS satu abang ke angtong inti aphan mane rungdun pen la tumang bong pache thak unji mine puse matha le hai la si angtong inti si presiden nang pu hai ta mane ajak tum ke hangju atum social media long thaklong setani tum a profile check lab lo la ke so BJP RSS tum sai de angtong inti si mane APSLC presiden nang pu buke hai la ke bangala BJP RSS atum si alang li phan pini pamathanang pu hai angtong inti phan sa angtong inti tal an ki liure bangali de atumi heta lamplar cipi lo ke bang ni lasi lapen JI kathar phan muni tum karbok ason asondu setame JI kathar alangli phan karbiang long chot kali sinon ke asamang kang bong ana chini lo je lanon karbiang long ke regional party ke lanon JI kathar ke japon si rat ke kache todun lo lapen la alang li jong si la so party aphan JI kathar aphan pini son ba anong nu jodun de pulote la tum chon thor pu MP setame MLA setame pu bangala tum chini pe milo la si lada ka bang ke pini antong intie pen meeting do rapet pe ta ho e konane ke la son meeting da dunong le de ta ho pa hai lai ke la ke hala bi so ngolong ben ke pasong tang tum alang tum ka pre ka so ma chpa bulun ji lo ko so nang ring break ma tum ken ka chi tum te la so question bang ne le lom so pe na phinang thak thu po la pe hala long kumar be po hala da ke pu pondu long kumar bi nindal kiri long kumar be abang ke la hello hala phana bang ke ni tum ar pu pasum pam pe athe ma hala ke central long office secretary non ma do bomlang la lang li ke faithful la pen alang li surupothar along si presiden chekloyon thoma phani dilo seta aphi central pen langdun lo ile toma sar JI kathar party president ben si amasi nang risu amunilang la pen ke to tak dak dipu posi
halada ko pulo konstituensi tum han hiri pomasi nang tum celar thupi te chogi bu pomasi hadak ex candidate ake hai bapuram terang alang liphan presiden aku pitulo alang liphan ke CC along a secretary si la puson si upachilar phichot ke pasun gali lagi apen central along ta nomad long kumar beke lage office secretary arpudola hello la ke pasun tang tum akapre ka songlong ke cepa ogdunji henden pu bangni tum lahai birtalong li lan cả với lăng lan ka ve ni tum thang birtalong li la bangge bằng cái body pick loss này tụi mình bên cái thế không người nào ini bang hala tum ke charbu lo pose ekdom hiri nang pose BJP RSS tum ke bang ke ahiru nang frudum ta hai mini seta la ke alam sa ve lagi kidun ji phangi na hello Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.